Coronavirus. Coronavirus. Isoboma. H14 le bizarre. Coronavirus. Boki mokili. Batata bamama bakunza luzolo mbote kisika benokele beto mekuvutukila jaka beno na yena mekutadila emise ya beno kena kutadila mambo ya kimbevo ya COVID-19 to coronavirus kasi mukele munu mosibe mkiki twadi na Belande Chimbakala mbote Doris Majaza Motindo mekuza bisa yao beto ke kuzonzila na kimbevo ya COVID-19 kasi beto kezaba kuzonzila mingi na bwabani ya bimangisi nsangu na ministre talaka mambo ya nsangu ya kento na iki changi kuzonza yame kulungisa na ina mekutadila kisansu kiza kusala mfumu ya isi na ina mekutadila mambo ya COVID-19 mingi na mikano mekubakama na manima ya kuzinga tu ya kuvanda ngonda mosi ya mvimba na bainzo to confinement na yao beto keza bakulanda tetetete mama Jacqueline Lidia Mikono. Mambo ya confinement ya yeke mambo ya ngolo yake mesure mosi ya important ya crucial fa sababu zonzaka na luputu parce que kimbevo ya COVID-19 yake tambulaka yao mosi ve yake net colis il faut ngenge baka yao ngenata yao mais wa façon ngeke sala na kunata yao ike na kubasika ya kilikili yai na ku respecter que avec ba mesure barrière donc na ku kanga kimbevo yai faut betu vanda na bainzo betu bika kubasika beto bika kwenda sakana kilikili ou bien kwenda simba bapangi respecter ba mesure nyonso in ba mezonza mambo ya confinement ya ebeno mosmetala na babwala ina confinement me simba ngolo beto metala ke kimbevo yai me manisa me na bilumbu ya ebeno metala pe na bizizi na bakacha ba tele ke babwala ina kina kusalaka confinement ve ba kimbevo yai kina kumwanganaka na faso ya ngolo. Donc, bête na bilumbi ya bête sala quand même un mois de confinement, mais ça la paye quand même que bête me diminue, bête me va dans une situation ina, ba bola ina bête na kutalaka, ba kina ba 1000, 2000, ba me kuma na ba nombre ya ngolo ya ba ka. Mais si bête me sala dia ka ti bête me renforcer dia ka confinement ya que ça là que beto vanda na facilité ya kukwenda na déconfinement, c'est-à-dire na kumanisa confinement parce que kimbevu ina ke vanda dia avec na kuna tambula dia avec na kacha bola beto. Surtout kuzonza na babana, kuzonza na bakala beto, kuzonza na ba famille, na kusala tout beto occuper babana na kacha ba inzo, beto pesa ba conseil avant même que ba chef de bloc, ba chef de quartier mais beto mosi na ba inzo, beto fwana retenir que ba famille na kacha ba inzo et puis pour éviter pe kuyamba ba visiteur. Coronavirus izoboma. Mama Belande Chimbakala ngeme kulanda ministre ketalaka mambo ya mavimpi ene kuzonza na mambo ya ina bame kulomba tufuma isi me kulomba na bantu na kuvanda jaka na bainzo na inda ya batumi guzole ya mvimba ikigelenda kuzonza na jambila Doris munda za mutundi yai kana betu me kuvanda ngonda mosi na inzo ya vanaka facile ve ya vana facile samna hiki betu me vanda bainzo betu ba chrétien betu ba croyant moi betu kon sambil kelve moi betu kon na zandu tranquillement kelve parce que na boma betu mo kon na zama kutana moto na kimbevu donc yeko obligé na se contenter kaka na inzo sana kuzitisa mekano ina mekana fumo yesu mebe kwa mukano ya kubuela dia ka bilumbu sa mo chebe metala ke batu mo kuzitisa mukano ina ve Doris baska na balabala ngeke pour te fête que là jours na jour à cour jours na jour à ville morte c'est comme ça na ba bien ko sakana batu na kubula ballon batu na kujoba nzango bana fio tikina kusakana pa na balabala c'est comme si kim kelvin malade kelvin yake pasi mingi donc faut kuzitisa mukano ina na ba 2 semaines ba beto yai beto kuzitisa yao puke ba déconfiner beto na kilumbu ina fumu yensi mekuzabisa. Mais Belande me kuzonza mambo ya kuvana na bainzi yazala kutuba kido kifu ya kuvana na bainzi yake kima ya mbote kuvana na inzo kima ya mbote sa una kukulula lutangu ya bambevu kana bete kuvana inzo ngina kuyamba batu ve ngibe na kwantala batu ve kimbevo kikumwangana ve yapo kumwangana kaka sibe tuko kuvana na bete kuzitisa ya uve ata mtala kama kada uni fungu italian mengoto na kuenda kuna sianga na kimbevo ange pesa nge yao ungeke pesi ya njao donc sana kuvina ko éviter
kimbevu kutamba sana na batu nyonso beto fana kozisa mukano ina tukuvana na bayinzo yazo la kutuba tukuvana na bayinzo yake leve kinanga yake leve puni soba na kupesa pe na kuzoda beno ki fokaka beto kubasika ve bazola beto ve fuma ici mama Jacqueline Jamikolo zola beto baki na kusala yao samu na kukanga nzila ya kimbevu ya COVID-19 beto kuzoza na mambo ya kuvana na bayinzo miakili na mama kaka tata fumu kuzuza ina mama ministre kulengisa na yao mambo ya kulwata bitenda mutindo ngeme kulwata mutindo munu me kulwata to maske ba kuzuza bubu awa koso mutu fona kulwata yao na jambo ya ba maske beto kiza ba kulanda mampolo ya mama Jacqueline Lydia Mikolo coronavirus izoboma bento fona vata ba maske si kimbevu mekota na kati ya bwala il faut kuvata masque ya tete masque vada tete nécessaire parce que kimbevu vanda bunya mwangana na kati ya bwala mais bubu yai kimbevu me mwangana na kati ya bwala na kati ya ba mesure na kesala que kimbevu ina vutuka manyima ni kuvata ya masque yai parce que singe me vata masque mante ke lutave ba liquide ya kaka ke lutave ngemo sipenge ke zwadiave moyen ya kutula maboko yange na inwa umbe na mbombo parfois même na meso parce que maboko ina ngeme kadwa kusimba taiki ine kuma contaminer ngena kuna simba inwa ngile na contaminer dia ngemo si donc faut kuvata masque na kusala que nge se protéger ngemo si nge protéger entourage yange nge comme protéger famille yange nge protéger ba collègue yange ngena sala kana bawo nge protéger la population nyusu vanda pe protéger donc masque ya tseleka ya kena kusalaka que kibevo ya evuduka manima coronavirus izoboma mutindo mekuzabisa yao na mbatukulu mambo ya masque mfume isi mekuzunza na yao belon mama ministre mekuyaula jaka na jambina ya kulwata bitenda sono kukanga ino apembombo matondo dokes na jazange tala mambo kulota wa masque baba nda kuzunzula yao depuis mais batu wana baka avec conscience mais bubu fuma isi me baka mukanu kuzunza ti kana ngeke na masque ve ngilinda kubasika ve ngilinda kwenda kisalu ve ba mezo lomba mena ba chef ba administration asumila ba travailleur ba masque samna iki sana ko éviter kimbevo kutamba sana donc masque ki mamosi ya mbote et na expérience me démontrer que ba payer mingi ni port ya masque mais sale ke ba parce que na déconfinement ba et port ya masque mais sale ke ba payer kaka ba ko ta na déconfinement na confinement donc ni na fait banda bubu bana isi fana kulwata masque singika na masque mutini ngeke na mubeke na masque ata mu éternuer mu kosola yake kumave nange ngepe singe kosola yake kumave na munu donc masque na kokanga beto na kuzwa pe kimbevo ya coronavirus Belanchi bakalali mambo ya masque beto ke kutatamana na kuzuzila na yao pamba ve beto na kutana na babalabala babatu na kondo kulwata bama baki na kuzitisa fe mambo ya mamas baki za mambo na yabe tala beto ve yabe kutalila beno na tangu na iki babatu fana kusala est-ce que bava na kana bainzo est-ce que ba bola jaka ba pulus na babalabala samu na kuzitisa mukamina sabu zibetu wa kongole beto ki itungolo beto ke wavi yake mambo wa pulus ve beto ke wa bantu beto ke bulu beto ke waka ba lo ataka ba masque mingi na kupesa raison mais le tayan kabulu beto ya ouvert beto ke vena mbongo Maman Doris, quoi qu'elle a l'os que combien? Betke suma quoi qu'elle a l'os, betke suma masque. Ngele va mengana mosi. Ya munde la mko na inzo tous les jours que sukula ya na sukuma repasser. Ngele mangana mosi, ngeke na sukula, ngeke na repasser. Ba mezo va mettre suma wax masque. Facile suma super wax V. Masque 500, il y a 300 pekele. Ngele yidi même ngeme mosi, masque de fortune na inzo. Ngeme sa ba elastique nge, ngeme ba kitenda pourvu qu'il y ait protégé kaka mbombo na ino. Et puis il faut que vous ayez information ici mais que vous avez que ça là au moins 1500 1 500 000 ya mars samu na kupesa na baina me kukonda luba kumbuka tsaki jambo na yake le jambo ya mbote dazo la kutoa kunda luzolo beto kuzitisa mikambi ya mfumo ya ici yake le samu na beto samu ti kimbevo ya COVID-19 kukota mingi ve awa
malembe na kutabet mikuma au moins 229 cas baina mekuzwa kimbevu na yake le moment pasi mingi kaka na ina mekutazila kimbevu ba covid-19 betike kulanda mama kupesa kama banza na yanji na ina mekutazila mfimpulu sababu tifuma isi mekuzoza yao ke na isa Kongo nyos bakeza kusala fipulu sababu na kuzaba nani kele na kimbevu ya covid-19 na jambo na mama ministre kondoka vepe na kulwengisa bana isi betolanda yanji coronavirus izoboma na mambo ya dépistage lenda zabisa beno que yina tata ya bola maison za ke bake bete sala dépistage à grande échelle bete zabisa beno na bilumbu ya eke kuiza wa fosia ke salama banani ke banda tete quelle stratégie ba ke sala na kusala dépistage na ndame pesa beto orientation na s'assurer que ba disposition ce point de vue clinique na biologique que vanda ça on a pour réaliser bas activités ina yina nyoso bas orientation tata ya bola me pesa bet na pour exécuter que déjà et dépistage ina ya que vanda organisé de telle sorte que mundi na ba que tala tiandia et que cas ya suspect ina kina kunda kusula déjà kina tala déjà que yan kina moi ba signe ya kaka mon ba symptôme ya kaka ya kimbevu elinda sala test ba ina ke ba que tala que yandi yayi que na personne contact na vana en contact na mundi na kina kimbevu ina pe ba que sala yandi test ba ina pe vanda kana kimbevu ya me manisa ba traitement bao ba ina pe faut ba sala test betona beno ba journaliste ba banche la santé ba banche la force publique gena nkati ya kunwani na kimbevu yayi betiki na mantwala betona beno pe yake ba bantu mosi betiki lenda zonza ba bantu à risque ni na betope certainement devant la kati ya bantu na ba ke dépister ya TTT donc bede banda ku expliquer wa façon dépistage na ke lutu na bilumbu yayi nyoso ina sana kuzaba wa façon kimbevu meme mwangana na kati ya bwala si betlenda kwenda na déconfinement ou betlenda kwenda TTV na déconfinement nyoso ina ke kota na kati ya stratégie na ke sala ke beto vutuka na kati ya bas activités à beto normal dépistage ni pe ke sala ke bayina ke na kimbevu na beto nata bao na côté ba ke soigner bao ou ba ke tout là-bas en isolement na ina ke permettre que bayina ke vena kimbevu vutuka pe na bas activités à bao normal. Donc il y a que important dépistage à effacer tata boire la mise à bisa coronavirus izoboma bela timbakala mabia fipulu ya nzuta mutu samna kuzaba kaneke na covid-19 mama mutili mama misme zonza yao fumo yera zonza ke batu nyoso fanda kuvanda dépister na yao mama misme ko wa mama misme bangula biote mbote parce batu wana zonza dépistage yango fumo isime kuzonza ba kwa ngulitana ba inzo ponso inzo ku dépister batu nyoso yake vana mutindo inave ongela tana balbala mange kuiza wa mu dépister ngeve dépistage que t'as dit là bantu yina que sensible c'est-à-dire bantu yina que na kati ya combat ya covid-19 mutindo ngena mu limongo sinsango ba pulusu masoda mutindo wa misino zabisa ni bantu yina bafana ku dépister ba parce que bantu yina que à tout moment na kati ya vita na ya kunona ya covid-19 ya kitaji la batu nyoso ve mutini ke salama recensement v ya ke na batu me ciblé ni ba wona ke kuza kuvanda dépister et puis kitaji la pe ba ina vanziki en contact na bambevu ba ina me bakana na l'hôpital makanda ya ba wa ke fana ku dépister pe ba ba camarade ba ina nyoso vanda na kitwaji yo fana ku dépister pe ba matondo kivu ya kaka ya kile maketi ya beto ba congolais mamo bilonda beto kile na maketi ba kabaki na kunzima ka veke kimbevu ya covid-19 kile awa donc tekile ke pesa banza nge betekeza bakulanda mbala mosi diaka ministre talaka mambo ya mavi pipe nzangoleli ya kento Jacqueline Djembi kile ko pesa mabanza na ina mekutabila maketi ya ba congolais coronavirus izoboma bayina kena kwenda kudute ke na kimbevu ya ikele mama vraiment betle kezabisa kaka bao que bakena kutalaka ba chiffre ina betkena kuna annoncer que tous les jours bakena kutalaka ba mambu ina kena kubwaka na babwala kaka betme katuka kutambula na ba site na ya ba prise en charge betmeta la mobilisation nyosu ya bwala si na niveau ya igile nda kwardia kave aina mu
mezabisa ya mekumadia kumambi ya kaka sina babola nga bazola bizonza tiyai mwana muntu bameluka yande bameluka yande ve muzaba ke babantu ya kaka kina zola kaka beti la kisa baina kina kimbevo ina ba kaka kina zola kaka beti la kisa baina me katuka na kimbevo ina sana ku croire beto ba congolais beti zola kaka Saint Thomas ni fasina betu kili mais muge katuka kuzabila na zabisa na même si il y a vrai la bilumbu ya peut-être que betke zoamwa babantu ya ke sur la base volontaire ina ke so ça pour témoigner ya vande tibaka na kimbevu ina ya vande tibame katu na kimbevu ina mais bafwa na vingi la ve na kukuma na stade na bas autorité ni na bet mezabisa na kacha bwala nyoso tu ke vandaka na bas autorité ke organiser ke via bwala si bas autorité mezonza ke kimbevu ya emekota na kacha bwala betu fuwa na landa bandandu ina gouvernement ke na kupesaka bete douter dia kaiki bete continuer ku intensifier communication na ku faire comprendre baina kina croire que vena kimbevo ya kele na kacha bola beto ya kina kutambulaka bafwa na kuzo ba disposition nyosu na ya prévention ina tata ya bola mais mes abisa na message ayandi coronavirus izoboma ya cheleka mama mekuzonza mingi mama belonde boso kimongisi ntango betki tambulaka betki mbukanaka na bana ya isi jambo ya kubwela keleki jambo ina mama Doris bana isi kina kuzonza kimbevu kele na Kongo mingi kina kumanga ti bubu kina Kongo ya keleve mama Doris kimbevu kele na Kongo mwangu wa isi mekuluka bamekanga nzila machine bamekanga nzila ya pepo batukolo mekanga mabainzo nzame nyoso yine kaka sana kusakana kaka baisi nyoso tokena coronavirus sauf Congo samna hiki betu katela makiti na tima kimbevo kele na bwala betu kwa kongole mutini mama miso soke betu la Saint Thomas betu kutala memu pose coronavirus ngika na ya memu mutu ngasa kutala kilombe yake kuziliana yake zolve la kisia na television yake zolve yake nzimve donc mutu nyoso fana kunzima ke kimbevo kele kana do yalo memba ka ba disposition to mikano ya mutindu yake lisana kusakana ve kimbevo yakele bindika utafuta mutimba tunakufona baisi ya kaka na kilumbu mos mafunda batina kufona nyoso ndaka fantaisies yake ve fantasie na sala kimbevo na Kongo yakele bana ifuti fana kuyindula fana kuvutuka na nzila kimutu wekunzima kimbevo kile sana kuzitisa mikano ilu mebaka pena kukanga nzila na kimbevo yai ya kutamba sana vina bantu nyoso koso Kongolea fana kujimbitila jambo ya COVID-19 ya kile mambo ya kusakana ve na tangu liyali ya mvume vuandisa babantu na bainzo kimvwama kena kukwenda na kukuluka ya kile samu na mambote ya beto tabele mikatuka kulanda beto mekuzonza minisi mezonza beto mekulanda dobe kusala ntembe na kuzonza te COVID-19 kile ve beto loatendo ba mask baina kena kwenda na zandu mama loata mask baina kwenda na kisalu beto kulota ba mask baina kena kukota na kacha matoma beto kulota ba mask samu na beto kuzwa kimbevu ya COVID-19 viva kunza lizolo na baina kena makuta kuwa bakuwa baina kele nangu la kusadila bakusadila baina kena tima kubumba bakubumba kimbwa na beto na beno na bilumbu ya ntola beno bikalambote coronavirus coronavirus izoboma H14 le bizarre coronavirus